Ҫӗршыв Президентне суйламалли кунччен нумаях та юлмарӗ. Чӑваш Енре пӗлтерӗшлӗ куна мӗнле хатӗрленнине пӑхма Шупашкара Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Антон Лопатин килчӗ. Суйлавччен мӗн тумаллине, хальлӗхе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине вӑл журналистсемпе тӗл пулнӑ май каласа пачӗ. Антон Лопатин Чӑваш Ене килсен район ертӳҫисемпе тата суйлав комиссийӗн пайташӗсемпе тӗл пулма васкарӗ. Ӳпкевсемпе ҫынсем мӗнпе кӑмӑлсӑр пулнине итлесе пухӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатса пама тӑрӑшрӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗпе Александр Цветковпа вара ҫынсене ӑҫта пурӑннине пӑхмасӑр сасӑлама майсем туса парасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫакнашкал кӑмӑллисем хальлӗхе 15 пин ытла ҫын. Антон Лопатин ку енӗпе никама та ирӗксӗрлемелле мар терӗ. Малалла Мускавран килнӗ хӑна видеосӑнав камерисем вырнаҫтарасси ҫинчен сӑмах хускатрӗ. Вӗсем 300 ытла суйлав лапамӗнче ҫак самантра мӗн пулса иртнине кӑтартса тӑрӗҫ. Ҫӗршыв Президентне палӑртмалли кун Чӑваш Енре тӗрӗс-тӗкел иртсе кайтӑр тесе федераци хыснинчен 126, республика бюджетӗнчен 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна ятарлӑ техника туянма, металл тупакан хатӗрсем илме тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме уйӑрӗҫ. Хальлӗхе суйлав валли 400 ытла компьютер тата 200-е яхӑн нумай функциллӗ оборудовани туяннӑ. Нумай пулмасть бюллетеньсене вулакан ятарлӑ хатӗр ҫинчен каласа кӑтартнӑччӗ. Вӑл ҫынсем камшӑн сасӑланине шутласа упраса пырать. Сасӑлав вӗҫленсен пичетлесе кӑларса парать. Ҫакнашкал кайӑпсем 120 ытла суйлав лапамӗнче пулӗҫ. Ҫӗнӗ йышши техникӑпа ӗҫлеме операторсене вӗрентме пуҫланӑ. Ку вӑл суйлава уҫӑ та тӗрӗс ирттерсе яма май парать, терӗ Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.